Berangkat ah. Helmnya lupa gue. Buluk amat ini ya. Kayaknya ada cowok nih. Hah. Ya Allah, pakai belel. Gila. Hitam banget ini. Lu kemana, Kak? Gawe gua. Motor lu bagus, helm lu kagak. Buset. Ada yang ngomongin helm nih. Pas banget. Baru gue kelar berdoa. Ini kayak cocok nih. Nah. Ayo. Weh, Gue ngomong, sekarang nawarin. Iya, ini gue mau nawarin. Apaan nih? Kayaknya helm lu udah gak semenggah, men. Naik banget tuh tuh. Ya makanya nih udah belel banget, aduh. Kayaknya cocoknya nih motor lu nih pakai helm kayak gini. Ini gue udah pilihin. Mau apa? Ya lu lihat dulu dah. Bayar pakai apa? Pas gajian aja. Gajian. Iya, pas gajian aja bayar. Bisa nyicil ya? Ya kagak usah, ntar aja. 3 kali bayar pagi siang sore. Aduh, anjir, ini sama Iya, aja. ntar udah gajian. Pengen tahu helmnya. Tuh, udah paling top ini. Sama. Tuh, ini helm udah paling cakep ini. The best. Ya, lu senengin dulu dah. Lu pegang nih. Ini gue jual lagi deh. Gua gade aja. Oh, gade aja. Ya udah buat jaminan aja ya. Udah coba lu pakai dulu. Bagus kagak? Keren banget helm. Daerah mana sih belinya? Ini deket rumah. Gua kan dagang helm. Lu baru tahu emang. Oh, gua jualan helm. Kalau kayak helm. Saja lu. Lu pakai Coba, dulu dah. coba aku berangkat dulu ya. Iya dah. Gue udah selamat dah lu. Wah, nyaman banget nih helm. Baru kelar berdoa.